Bonjour, bonjour azot tout, avèk plézir ke mi rotrouv azot tou lé matin pou se kozé La Rényon an dirèk dopi le sid, dopi Sin-Pièr. Mi tien a remèrsié azot, in, toujour nonbré é nonbrèz a èt konèkté sur Télé Kréol, sur la télé, a suiv anou, mé osi sur lé rézo sosio, in, nou la YouTube in ti pé pli tar é Facebook la. A, mi tien a salié azot la, ti bonjour azot tout la, lé konèkté sur sé bann média la, épi lé pèrsone ki vé apèl anou pou pasé an dirèk, le téléfone lé lib, lé a zot dispozision. Zot i pé apèl anou o 06 92 006 157 pou intèrvenir sur, bin, laktialité, in, sak i spas dan nout péi, doné zot poin de vi, si zot la anvi, biensir, in. Nou fors pa zot, in. Bon, apré, kozé in pé ansanm, lé gayar osi, gran matin. É konm i di souvan, lé in pé konpliké le matin pou, kan ou révèy pou apélé. Bin oui, somèy lé ankor dan zié défoi pou sèrtin, é sèrtin lé déza an rout pou le boulo, sinonsa antrinn bingné, ékout anou, prépar azot, sirtou ékout anou sur Télé Kréol le matin. Le 32 82 ke lavé apèl amoin, é le 34 63 ke lavé apèl amoin yèr matin. Bon, zot i pé rapélé, in, la poin sousi, zot i apèl in ti pé tro an rotar, é kan lé an rotar, mi gingn pi réponn, in, moin lé pi an dirèk. Nou va pasé, épi si zot na dé ti mésaz konsèrnan laktialité isi dan nout péi, bin, ézit pa, zot i anvoy anou sa par texto pou linstan. Apré, nou la gard in adrès mail pou zot, ou sinonsa sur la paz ofisièl de Télé Kréol. Mi va fé amoin plézir de lir é de pasé zot bann donasion, konm i di, in. Donk, si zot néna in afèr pou dir, ézit pa. Nou va pasé la, an laktialité dan nout péi avèk le pas sanitèr ke lé étandu a La Rényon, in, la semèn proshèn, in. Sé ke le pas sanitèr, in. Le pas sanitèr, souvan nou parl bokou, sé l'Europe lavé voté sa, in. Bon, ke sé in pé konm le paspor nimérik, la, avèk, néna tout lé zinformasion konsèrnan zot vaksin, si zot la fé tès Covid ou pa, tout lé dési. É pou sa, i fo zistoman télésharz laplikasion Tous Anti Covid. Alor, néna bokou i vé pa télésharz sé zafèr-la. O, bin, zordi, bin, i fo télésharz. Zot i voi, in, avèk le tan, konm i di, bin, tout sak banna i prévoi, é banna i mèt an plas, in, i pran le tan, demoun va manifesté, va kriyé, va di lé pa bon, lé pa isi, pa laba, bin, ariv in sèrtin moman, bin, lé zafèr lé an plas. Nou voi la konm i spas. Épi, bin, sa, lé pou tout lé vol a destinasion de la Kors, bin, la Kors la komansé mèrkredi, in. Lé vol destinasion l'outre-mer, donk, a partir de la semèn proshèn, sé le sekrétèr d'Éta sharzé de la tranzision nimérik ke la anonsé sa, in. Donk, bin, la bien réfléshi zot zafèr. Bin, konm i di, sé toujour ankor in pé in tès pou zot afèr, pou voir koman i fonksionn bien le sistèm. É nou va voir ke la Covid va komansé a revenir isi, la, vit avèk zot bann sharjman. Épi, sa, i paré ke sé in afèr ke lé prévi pou pa ke néna dé frod. Aktièlman, néna kan mèm pa mal de frod, in. Lé jan i frod in bonpé pou pouvoir rantré dan dot péi, rantré La Rényon sirtou. É ni vu ni koni. Bon, bin, défoi, si ou koné bien out médsin, ou koné bien le bann demoun laba, ou travay dan le domèn, ou la fami i travay laba, bin, fioné, lé trè fasil, in. Apré, sa ti di amoin, lé inposib, la, bin, dézot dor tar lèr bonèr, parske néna tèlman de zafèr i spas dan nout péi, La Rényon é dan le monn, falsifié in dokiman, lé trè, trè sinp pou zot. Nou va pasé a la ding, la ding ke lé toujour la mèm, prézan, bien prézan, mèm dan nout péi, avèk plis de 1443 ka ke lé konfirmé an in semèn. Du 12 au 18 avril, nou lavé, banna la anonsé sa, avèk le rotar, banna la anons anou kan mèm, in. Donk, le tan ke zot i réfléshi pou tapé, le tan ke zot i réfléshi pou mèt sa si zot sit internet, bin, i pran le tan kan mèm, in. Donk, pa mal de ka sur l'ensemble du territoire. I di anou, 70 % dé ka i sort laba du koté de l'ouest. É la sirkilasion du virus lé an bès, lé an bès sur la komine du Port, La Possession é a Saint-Paul. Banna, si nou la bien rogardé sur le kominiké, banna la bien, la fé kan mèm pa mal d'aksion la, zistoman, pou alé ataké sé bann jit larvèr. D'ayèr, l'ARS lavé mi an plas, é lé komine, banna la u in dotasion la pou alé ataké avèk lé militèr. Lot semèn, moin lavé parl azot de sa, in, pou alé fèr de la prévansion é osi détruir in pé sé bann zit larvèr ki risk d'èt indèstriktib, a mon avi, in. Donk, alor, le nonb de ka osi i ogmant, la ogmanté, voilà, ki de l'ouès i vien dan le sid, in, parske le sid la pa tro bouzé, la oir bann moustik la, shé sa, de lot koté, laba, i té, sa bat karé dan le sid, touzour dan l'ouès laba, sa lé totosh. Donk, nou, voilà, donk, a Saint-Joseph é dan le nor, a Saint-Denis, bès du to de pèrsone atin de, zistoman, de la ding, in, voilà. La sitiasion sanitèr isi a La Rényon, mi rapèl azot, nou rofé in ti poin, na pa tro lontan, banna la donn anou le nonb de ka de Covid-19. Alor, la sitiasion, bin, le préfé i di anou ke i dégrad kan mèm avèk lé 1038 nouvo ka de Covid-19 ki la été resansé an 7 zour isi, in. Donk avèk, sé la préfèktir ki di anou sa. Le to d'insidans lé an fort ogmantasion. Néna, li ariv a 121,6 pou 100 000 abitan, lété de 107 na in semèn de sa. É 148 pèrsone lé mor dopi lépidémi, la, dopi lépidémi. É 78 o kour dé 7 dèrnièr semèn, 72,25 dé nouvo ka, sé dé varian. É an parlan de varian, dan in instan, nou va parl sa. 27 foyé de kontazion dan lil, in, lé aktif. Le présédan rekor lété le 30 mars avèk 1025 an 7 zour, voilà. Le Covid-19, le Port i anrozis in to d'insidans de 268, in, mi répèt azot, in, 268 pou 100 000 abitan. Nou na osi, li lé suivi de Salazie avèk 191 pou 100 000 abitan, Saint-Louis avèk 186. Le to d'insidans ant le 17 é le 23 avril, lé de 121,6 pou tout La Rényon. Donk, si nou lété, si banna lavé pa pasé le kouvrefé a 19 èr, bin, noré été rèsté a 18 èr avèk se bann ka la. Na sèt komine, a pé pré, in, ke lé zafèr i bouz pa tro tro la, sé Sainte-Marie, Saint-Leu, Le Tampon, Saint-Philippe, Sainte-Suzanne, Les Avirons, bin, sa lé an dsou du seuil de vijilans, ki lé de 100 pou 100 000 abitan. Mi voulé fé in ti poin sur lé varian. Nou na mintnan le varian indien, ki lé ankor pli puisan ke lé zot varian. Parske avan, lété le varian afrikin, lété tèlman puisan ke banna i gingn pi fé rien avèk. Mintnan, le varian indien lé ankor pli puisan ke le varian afrikin. Alor, nou lé pri avèk tout sé varian la, bon, bin, néna, mi antann zot kozé sur radio, kan èske nou nora in varian rényoné ? Donk, nou va bien voir. Bin, tout lé péi na zot varian, in. La Chine na son varian, le Japon na son varian, le Brésil na son varian, lé Zétazini, tout le monn na zot varian. Mé kosa i kashèt in ti pé dèrièr tout sé varian la ? A shak foi, i di anou varian, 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 varian. Mé nou, nou koné pa vréman le fin fon de listoir, in. Donk, èske sé in ot zafèr ankor ke zot i zèr pa ankor, ou sinon sa, antrin kashèt anou in pé dan lé zafèr ? Parske shak péi i dévlop son varian, bin, koman i sa fé la, bin, i vé dir, ou lé vaksin, néna in problèm la. Mé si, a fors tan, bin, a fors tan ke néna dé varian de diféran machin, donk le virus pa kouyon la, donk virus lé trè intélijan, in. Parske nou na dé varian ki adapt azot, voilà. Nou lavé le Covid normal, apré nou la u dé varian, bin, apré, nou koné pa kosa i sa ariv anou la. Nou va pasé, nou nora lokazion, bien sir, de parl sur lé varian, in. Donk, la fodra mi trouv kèlkin lé spésialis de varian, mé pou èt spésialis de varian, li va dir amoin konmsa, li gingnra pa ni kozé atèr la, parske li va ni fé de la piblisité é son bann kolèg sra pa dakor avèk sa. Donk, du kou, nou va rès la mèm, mèm, nou va rékipèr nout bann zinformasion konm i lé, nou va difizé pou zot. Alor, nou va alé fé in ti tour du koté de Mayotte avèk 149 nouvo ka an in semèn. Bin, laba, aparaman, la bès in pé, in, Mayotte, in, o tou débu, laba, mi koné pa koman banna i kontrol sa, mé an tou lé ka, la bésé, in. O kour de la semèn du 19 o 25 avril, bin la, i di anou ke néna 149 ka de Covid-19 la été konfirmé. In to d'insidans de 53 pour 100 000, 53,3 pour 100 000 abitan. Ah, sa, sé l'Agence régionale de santé, laba, du koté de Mayotte, i di sa, in. Taux de positivité, lété de 5,2 sur la mèm périod. 22 pasian lé aktièlman a lopital. au centre hospitalier de Mayotte. Néna 16 lé an médecine é réanimation, hein. Donk, voilà in ti pé pou lé zafèr à Mayotte laba, lé bann ka i akimil, voilà, donk i fo fèr trè atansion a sak banna i di, hein, parske an règ zénéral, ant sak zot i di é la vérité, la, sé in ot machin ankor. Apré, nou néna osi Covid-19, vaksinasion, voilà, dé kalandrié, aparaman, banna i koné pa tro tro kosa i fo fèr la, bin, sur lé dé kalandrié, shakinn lé in ti pé an lopozision ant zot mèm. Ou néna inn pou lé moin de 25 an, san kondision, banna lé antrin koz la-dsi pou oir si lé posib. Épi nou néna osi Emmanuel Macron ki pas in ti pé, ki parl in ti pé par rapor o zéléksion ki ariv, hein, li koz du Covid-19, bon, an éséyan de favorizé in ti pé son élektora, donk i may in ti pé ladan, hein. Le chef de l'État, Macron, va peut-être causer le 5 mai, hein, pour voir un petit peu kosa i fo fèr la. Est-ce qu'il faut vacciner tout le monde sans condition ? Est-ce qu'il faut continuer avec les plus de 55 ans ? Ou est-ce que faudrait, ben, li lé antrin de réfléchir à ça. Donc, le 5 mai, nou va bien voir sa. Voilà, donk. Épi nou néna osi le préfé ke lavé réini ali avèk lé mèr, pa tro lontan, hein, avèk sa revoyure. I rapèl azot, ma parl sa, la revoyure. Mé la revoyure, pi rien du tou la, vu ke le ka, manièr la flanbé la. É donk, lé mèr lété an machin, lété an réinion. Bon, pa gran shoz d'intérésan. Bon, ben, le pé lété pa tro tro dakor ant zot. Donk, la fini la-dsi. Bon, ki la u le promié, le rézon, ben, sèrtènman le préfé, hein, sé le shèf. Voilà pou lé machin. Épi nou néna osi in ti mo, Ericka Bareigts, ki vé alégé in ti pé lé zistoir de jimnaz pou lé sportif, tousala. Nou koné trè bien k'Ericka Bareigts, sé le promié a di i fèrm tout, hein. Donk, nou va kozé la-dsi in ti pé pli tar. Ben, sé azot de réfléchir osi. Lé zéléksion i ariv la, marmay, hein. Alor, nou néna osi coronavirus, donk nou alé fé in ti tour du koté de l'Inde. L'Inde, sé vré, i parl bokou de l'Inde, pétèt par rapor ke lé vizib, sak zot i fé, é lé zot péi lé pa vizib, tout lé anfèrmé dan in trou, parske l'Inde, nou voi sur Internet koman banna i bril lé mor. Sé l'Inde, ben, sé la krémasion, hein, koté le Gange, partou par laba, sa, sé in afèr ke zot i fé dan zot tradision, hein. Donk, nou voi dé foto ki sirkil sur Internet avèk dé mor ke lé brilé sur dé parking. Ben oui, la poin la plas, la pi la plas dan lé krématorium. 200 000 mor ke la u la, la poin tro lontan, le dernié poin. Donk, 200 000 mor, ben, i sa pa antéré laba, laba i bril, é donk, voilà in ti pé le sistèm, koman i spas laba. É sé in vag ke banna, épidémik d'in gravité ke lé san présédan, hein, ke zamé le péi la pu arivé a se poin-la. Nou néna osi dé zèd la été arivé, hein, banna, le Joe Biden la anvoyé dé zèd laba pou édé lé bann Zindien laba avèk dé respiratèr, avèk de l'oksizèn sirtou, parske mintnan i fé in mank d'oksizèn de l'ot koté laba. Nou néna osi, si l'Inde lé andèyé, nou néna osi lé Zétazini osi, hein, lé pri avèk sa, parske mintnan na kan mèm pa mal de mor de se koté-la. Nou néna osi le Brézil, le Mexique, tousa, ki frol talèr in bon paké de mor, hein, plis de 200 000 osi, hein, in pé moin de 200 000 mor, hein. Voilà in ti pé lé zafèr, 350 000 ka ke la été resansé dernièrman la, su koté lé Zindes, hein, lé asé, an in zourné, lé asé konpliké. Nou va pasé a laktualité dan nout péi, La Rényon. Nou va revnir su ot shoz apré, hein. Voilà, donk départemantal, la, Jean-Claude Lacouture, kandida o promié kanton, hein, li renons a la prézidans de la réjion laba, nou, mi konpran ali, hein. Le maire de l'Étang-Salé veut assurer la continuité de son action au conseil départemental, vu qu'il est toujours là-bas. Donc, il a officialisé sa candidature ce mercredi aux côtés de Roselyne Lucas et son binôme. Et son binôme, hein, Roselyne Lucas. Zot slogan, sé expérience, engagement et proximité. Mi lès azot réfléshir la-dsi, hein. Moin, pèrsonèlman, dopi mi ékout la politik, voilà, départemantal, voilà. Donk, Nou va bien voir kosa i fé, hein, de se koté laba, hein. Épi, na dé tèt ki rant, ki vé alé a la Réjion la, dé tèt ke moin la zamé koni, mi koné pa kosa zot la fé, mi oi i aparé sur dé zafèr, hein. É nou koné, na dé shoz, kan nou rogard, tout bonpé d'larzan. Lé vré ke sa va fé 5 % ou 10 %, Léta va ranbours azot la totalité de zot larzan ke zot la mèt dedan. Mé apré, mi vé dir, nou oi trè bien ke kisa i riskab de rantré. Mi sa pa di azot, mé na sèrtin kandida ke la point azot laba, lé pa sir, hein. Donk, apré, la politik, sé in afèr, i shanj. Bon, bah, apré, fodré bien rogardé. Nou va alé du koté de l'île Maurice, l'île Maurice avèk lé fort pli ke néna de lot koté laba. Isi, La Rényon néna, mé laba, néna dé zinondasion dan sèrtin kartié, lé rout boushé, na tout sort kalité zafèr. Sé fé rapèl anou, na in ané isi a La Rényon, koman lé bann térin té i désann, tousa, avèk la bou, la pli, tousala. Donk voilà, l'île Maurice, ben, jeudi 28 avril, ben, lanons tousala. Ben, lé zabitan, lé pèrsone ki abit laba, bonpé té pri zot kaz, i pouvé pa prann la rout, donk voilà. Sèrtin zaks lété inpratikab é voilà, donk, pli toransièl, la bou, tousala. Épi, nou va rogardé osi du koté de La Rényon mèm, hein, La Rényon avèk la météo ki anons anou osi ke, k'an plis de 30 an, la zamé u otan de pli ke lavé tonbé, i tonm konmsa. Mé sa, i fo pa étonn anou non pli, hein, lé prévu, hein, ke a fors de détruir nout planèt, de kasé tout, de fèr du ninport koi, voilà, donk, la natir i shanj, la pi de pié de boi, le réshofman klimatik, la mèr i évapor, lé nuaz i ariv, é nou lé inondé. An gro, mi shématiz an gro, hein, donk, voilà lé zafèr. Pli ki sa va, mi pans, pli ke nora dé problèm avèk nout planèt, hein. Donk nou oi déza, kan i fé sho, i fé tro sho. Lété lé alonzé, livèr lé osi, i fé de pli an pli fré. Épi, néna kan mèm pa mal de shoz ki se pas isi, ke, ben, i di pa nou, mé an tou lé ka, lé la mèm, mèm. Nou va pasé sur le plan international avèk, aux États-Unis, Joe Biden ki revenir sur les baisses d'impôts ke Trump la akordé a lé bann rish, a son bann dalon, avèk lé rish, hein, é li vé atak ali o nish fiskal de lot koté laba. Le prézidan Joe Biden, ben, la propozé mèrkredi, dan son diskour devan le Kongré, d'annuler les baisses d'impôts pour les plus riches ke la été voté, ben, sou Donald Trump, é ataké, koman la di zot, o nish fiskal, hein, ke banna i bénéfisi, hein. Lé nish fiskal, ben, lé in ti pé konm lé zistoir de désantralizasion, tout bann trin ke lavé La Rényon. Koné, ben, lé zantrepriz ki sort ayèr, i ariv, dé gros sosiété, i vien isi, é i di, oh, zot i investi, zot i investi, zot i pran larzan, é apré zot i bar, shomaz. Rogard anou, si nou rogard la, tout sé bann zotèl la, in pé a labandon, tout sé striktir batiman la, in pé a labandon. Ben, sa, sé banna i profit de tousa, i sort laba, i ariv, i di, bon, ben, zot va gagné. Zot i gingn larzan, kan fine gingn larzan, fine ankésé, i bar, i di i gingn pa fé. Donk voilà in pé. Donk Donald Trump lé antrin de poz ali la késtion la-dsi osi. Ben sa, i viz a finansé in vast plan de 18 800 milliards de dollars. Sera centré sur l'éducation, l'aide aux familles qui passe à 1000 milliards. Et les 800 milliards d'investissement ke li va fèr, hein, sé pou lé rédiksion d'impôt pou la klas moyèn. Alor, lé klas moyèn ki gingn bèzman, hein, bonpé, hein, dan tout lé péi, hein, lé klas moyèn, an règ zénéral, i gingn le kou, zot, hein, donk, voilà. Nou va pasé du koté du Chaudron avèk dé kou de fé, kou de fizi la été tiré an lèr, kondané a 2 an de prizon fèrm. Le boug, ben, li lété dan le kartié de Chaudron. Dimansh 25, nou lavé parlé de sa, hein, la-dsi, pa tro tro parlé, nou la zis survolé. Ben, le boug la été kondané a 2 an de prizon fèrm avèk in intèrdiksion de porté une arme la pandan 5 an. Voilà, li lavé tiré troi kou de fé, hein, voilà, donk, la pa blésé pèrsone, hein, voilà, li la tir sa an lèr laba du koté le Chaudron. É d'ayèr, lé zarm a fé, normalman, lé intèrdi d'avoir shé zot parske, bon, ben, la loi i vé pa tro tro sé zafèr la. Nou va pasé o kozman La Rényon, kozman La Rényon avèk, i di anou, momon in sèl, papa 50. Voilà, donk, ben, in momon, i rès in momon, in papa, ou, nou koné pa vréman, nou, dan la sitiasion, in momon, sé in pèrsone ki va touzour la pou ou, kèl ke soi lé sirkonstans, kèlkeswa lé zafèr. Le papa sera la, mé in pé moin machin. Le papa, sé plito vèr le travay, vèr ot shoz. É se kozman-la, momon in sèl, papa 50, i vé dir pa mal de shoz, mé sa pa ésplik azot, in. Dan tan lontan, donk, gramoun té di, té, momon in sèl, papa 50, sa i vé dir koman, ou néna in sèl momon. Mé papa la, ou pouré avoir, ou papa, i pé èt in mésyé intèl, madam intèl, in not, in not, in not, in not. Mé momon in sèl, papa 50. Ba, mi èspèr mi la bien fé konprann amoin pou pa èt tro vilgèr dan sèt istoir-la. Apré, sèt la fé le kouyon par dèrièr, bin, la parti machin, donk momon in sèl, papa 50. Nou va pasé a La Rényon, la météo, in tan plito kouvèr lézèrman le matin, la pli lé prévi dan le milié, la, dan le sant de lil, in, le matin kom lapré-midi. É pi Mayotte, le tan sera parèy ke La Rényon, in. Donk Mayotte, nou nora in pé de solèy le matin, kouvèr in pé, é pi lapré-midi, nou nora osi de la pli. É pi nou néna du koté de lil Moris, lil Moris avèk de la pli lé prévi tout la zourné. É pi an solidarité, in, avèk nout bann dalon morisien laba, sirtou avèk le pasaz de pli ke zot i sibi dopi in bon moman. Voilà, le kozé La Rényon, le kozé La Rényon la fini. Mi remèrsi azot ke lété bien konékté sur Télé Kréol se matin é osi sur lé rézo sosio. Mi di azot, tienbo séré, larg pa, ni artrouv a demin matin. É ankor mèrsi azot, mèrsi d'avoir suiv sa dopi 6 èr. Ni artrouv.